Yén bagi-bagi sembako ento mula melah gati, apa buin nulungin anak ané sing ngelah. Cuma eda kanti ngranang kerumunan. Nah, ento laranga gati ajak pemerintahe, apang tusing dadi klaster penyebaran COVID-19. Cara acara bagi-bagi sembako uli Dokter Ketut Putra Sedana alias Dokter Caput di Jalan Gajah Mada, Singaraja, dugas Selasa 17 Agustus sawetara jam 8 semengan. Kanti magebeg anake ngantri nyemak sembako siap kar jukut. Ulian ngranang kerumunan, makada tim Cakra Nanggala lantas mubarang masyarakate. Tim yustisi masih nyemprotang yéh apanga anake bubar. Dokter Caput ngaku tusing menyet lakar rame gati masyarakate ane nyemak sembako. Ia masih sing masalah, biar aksi sosialne bubaranga. Cuma rencana lakar berbagi sembako, lakar terus kaadang. Sakewala tetep lakar ngetungang protokol kesehatan. Dokter Caput nuturang yen aksi sosial ene anak dadakan. Ento makada ia tusing ngidih ijin ajak Satgas. Cuma pada-pada moraan dogen. Serka Surahmadi dari tim Cakra Nanggala 1609 Buleleng nyelasang yen aksi sosiale ene mula tusing ada ijine. Ene ulian aksi sosiale ento dadakan. Surahmadi masih ngaku suba mubarang secara humanis masyarakate. Tim Bali Express ngelaporang.